Nanigi-nigi tau lomoiyangngi passidekka lokko keluargana, okkoro 10-na Muharram, lailomoiyangngi dalle'na gangka sitaung mangolo. Itu barakka'na. Iya. Iya, ko biasa talengngi di baineta di balanca 10 mi sebbu, paggennani 50 sebbu. Makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomoro siddi tabaca Qul Huwallahu akkasi sebbu. Betullai. Qul Huwallahu. Mata masela. Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ko tulle baca sisebbu, sisebbu. Assampajang sunna tasabbeki patanrakang. Betul. Apa iya tiap lontara e, Pak, saya tidak salahkan. De' usalahkan itu lontara. Saya itu masih biasa membaca itu. Apa iya tu lontara e itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa taala, nasaba iya wenniwe kita sudah memasuki hari ketiga di bulan Muharram. Iyako mabbicara keistimewaangki, sitongenna engka eppa uleng diistimewakan oleh Allah. Disebut Asyharul Hurum, yang pertama adalah sitongenna sitonra tellu. Bulan Sya'ban, Ramadan, Rabiul Awal, bukan, Rajab, Sya'ban, Ramadan, yaitu bulan haram. Engka ciddi terpisah, itu Muharram. Jadi, ini yang bulan disebut bulan haram. Engka tau panrita makkeda, itu karena peristiwa haji. Di situ dilarang berperang. Ya, nasaba peristiwa haji kan, Rajab itu sudah berangkat haji. Orang-orang dulu, iya ko Rajab, jokka memang nih. Itu Sya'ban, kemudian Ramadan. Itu kan Ramadan bulan puasa, sehingga tidak boleh ada peperangan. Nanti ini pulang dari ibadah haji, itu bulan Muharram. Jadi, itu supaya perjalanan umat Islam pada waktu itu tidak diganggu. Tapi ini menjadi bulan haram. Iya ko yang kedua disebut juga, katona teppuki lalenna Korang malebbina Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walayalin asr." Yang disebut di situ 10 pertama bulan Muharram, iyanaro riaseng idi nanti sampai ke Asyura. Kemudian yang kedua, 10 pertama di bulan Zulhijjah. Kemudian yang ketiga, 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi 10-10 essona. Istimewa itu. Attuangenna esso makanja. Magi na to makkeda esso makanja, nasaba hari itu adalah hari yang istimewa narekko makkasiwiangngi. Termasuk magampang itarima paddoangengnge. Nah, amalan ini iya ku iya makkokkoe, iyanaritu 10 pertama bulan Muharram. Jadi mappammulai, kan onna makkadaka ulenna to, ulenna makanja. Jadi amalan aga makanja iya kibbua iya selalenna siulengnge. Nomoro siddi, iya ko tulle appuasa, mappuasa, appuasaki. Istilahnya tapegaiwi puasata okki lalenna uleng Muharram. Ko de tulle mappuasangngi siuleng bujuru, mappammulai tanggala 1 lettu tanggala 30-na Muharram, siddi tona lettu 10-na. Makkiro, ko de tulle ya, appuasaki. Jadi ko de tulle, makkadaka na ko de tulle mappuasangngi siuleng, okko tona siddi lettu 10-na. Iya ko de tulle okko siddi lettu 10-na Muharram, duangngesso, asera sibawa 10. Edo. Iya ko aserai makkadaki puasa Tasu'ah. Iya ko 10-i makkadaki puasa Asyura, nasaba kaje basara. Iya ko tis'ah sembilan. Iya ko asyara kan 10. Makanya makkadete Asyura. Jadi kan hari ke-10. Jadi iyaro 10-na Muharram magi na istimewa di kalangan umat Islam. Sitongenna tennia sellengnge bawang, sininna nabie napaturungnge Puang Allah Ta'ala, maegangngi, de to nakkeda iya maneng. Kebanyakan nabi mendapatkan keselamatan ataupun keistimewaan bertepatangngi 10-na Muharram. Makkiro. Jadi, iya ko to melo, istilahnya ko to melo mabbicara esso makanja, ko to mabbicara esso makanja, aga tennia je ro esso di, wettu. Apa iya ko esso belum tentu makkeda esso aga natujui. Wettu makanja, de tu mabbicara esso, apa ko esso kassini Salasa, Rawa, Kamisi, Juma, Sattu, Aha. Mabbicara esso, iya tu mabbicara wettu. Iya ko wettu kaminang makanja, 10-na Muharram. Kaminang makanja, narekko ibicara ko lalenna siulengngewe. Iyana ko to mabbicara sitaung patampuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kemudian Muharram. Eppa uleng disebut uleng bulan haram, makanja. Iya ko itanda sia gagaewe, lai persempit i. To makkada engka sinapau ko orangnge makkada walayalin asyr. 10 essona, 10 wenninna. Kega iyaro, iyanaro na makkadaka, tanggala 1 lettu 10-na uleng Zulhijjah, tanggala 1 lettu 10-na uleng Muharram, tanggala 20 lettu 30-na Ramalang. Iya, 10 terakhir bulan Ramadan. Itu istimewa. Iya, ku iga tellokko si uleng Muharram, 1 sampai 10, iya ko melo ipersempi, asera siba 10. Tapi iya asera e sitongenna e, magi ni appuasang. Nasaba iyaro nabitta, wettunna natanai Israel e, iyana mamusu e makkokkoe. Itu, iyana mamusu e makkokkoe. Natanaiwi Israel e, apa mappuasai. Makkada magatosi ko mappuasa okko 10-na Muharram e. Makkedai, sukkuruki. Itero? Sukkuruki nasaba ipassalama'i nabikku. Kan Nabi Musa ipassalama pole ko kajaranna Firaun. Apa iya je tu Nabi Musa, lailellungngi. Ilellungngi na okko tentara. Apa mappallalangngi, mallagai anak gurunna Nabi Musa sibawa anak gurunna raja, napallalangi. Na iyaro batena pallalangi apa tau mawatang. Nakkatenniwi limanna nappa naddempereng. Pa itu Nabi Musa ko nakunciwi badanna, massu bulu-bulunna ko wajujunna. Tau liwa watanna. Engka lalo ko riwaya runtu makkeda ko nakunci badanna Nabi Musa, tarakka palona. Itu, iya. Tau pawatanna tu, natu ampai nakkatennimi, naddemperengngi. Naddempereng toi iyaro wawanna ro, kan napalalangi. Tapi batena mappalalang naddemperengngi. Najeppui naddemperengngi. Iyanaro anak gurunna rajae okki batue teppa. Iyanaro namate. Itu. Iyanaro nasabari naisappa, nailellung. Nabi Musa natu ilellung, tasi noloi, de memettona gaga pattulung sangadinna pattulunna Puang Allah Ta'ala narennuangeng. Apa tasi yolona, tentara mappulo sebbu monrinna. Iya ko idi makkuaro makkada nasiborongi te. Iya ko to rewa, manessani mate, mate lai jemmuki. Iya ko to maju to mate labu, apa tasi. Okkoni ro nakkada anak guruna, umma'na Nabi Musa, "Musa, manrasani tu, apa ilallu siba umma." Nasa manrasani tu Musa, to mate na tu, apa mappulo sebbu tu tau palellungnge, tasi loanna tu yolo. Di Laut Merah pekkoni. Makkeda Nabi Musa, "De, engka mopa puakku." Iyanaro nangillau doang Nabi Musa. Na pas 10 Muharram iyaro. Itu kan. Iya. Jadi, iyanaro naisuro Nabi Musa mabbampangi tongka'na. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Aga hubunganna tongka e sibawa tasi?" To? Iya kere-kere. Aga hubunganna? Iya ko tongka iya bampanna kada wae tasi ai dega ilimpa lagi de na memetti. Apalagi ko tongka mi iya bampang. Tapi iyanaro yaseng mukjizat. Jadi makkada demi na melo Puang Allah Ta'ala paturungi pattulunna lokko atanna, ko degaga usahana. Ah, iya nabicara gurutta. Pada mi Maria wattunna najajiangeng Nabi Isa ko Baitallahmi, makkunrai de nengka nagessai aroane, memimmana, degaga tau nasibang, gitu. Ipadde, isuroi madde, pa makkada, "Makkunrai macarepa je iye." Maneng kana dara mattampu na dega lakkainna, alai suro madde. Iyanatu nadde lokko Baitallahmi, tau matoa wettangi suro madde, mallala kasi. Leppani okko Baitallahmi, apa tau manguriwa na rodene nissengi alena makkada memimmana. Mapeddi wettanna leppani, okko to karoma sanre, okkoniro najajiangeng Nabi Isa, koniro Baitallahmi ro. Onronna Nabi Isa jaji, jajiwi Nabi Isa maliwasengngi Maryam. Apa tau silalona mimmana, maega darana legga, madodong nyawa, macinna manre, macinna minung. Na degaga tau. Pekkoni makkedai Puang Allah Ta'ala, "Rongkoi iyatu karomae." Makkedai gurutta, "Maneng kai suro rongkoi karomae, tau silalona mimmana tau mapeddi wettang." Maga mapeddi. Matanna ipaturu bawang na iyaro bua karomae, taddenna bawang nanrei. Makkedasi gurutta, "De namelo Puang Allah Ta'ala pake dalleki atanna ko dega pakkaresona." Ah, jaji suro rongkoi, de tennia limanna napake, apa alani gare dasare. Batakkaluku melo irongko makkuana taddenna buana de nalakkalengnge, apalagi makkunrai-kunrai, nasilalona mimmana. Lekka'nami, tennia limanna napake, lekka'nami naggesokang, nadunu buana karomae. Makkeda to panritae, tennia toje tu galakna tauwe nabutuhkan Puang Allah Ta'ala. Demi nacocok ko dega bate limammu. Ina tu makkeda ko to makkareso, jamona taliwe-liwe, ipassalewe lettu tengnga benni de memang matinro matae. De tona ko atu. Tuanganna biasa-biasa mo. Iye. Apa iya tu leteanna dalle mako, demi na pake dalleki Puang Allah Ta'ala tau cia makkareso. Akkaresoki. Ya, jappa mula, akiboki jama-jamang, iya nangkae naletei dalle. Makko maneng mitu nabie. De namelo Puang Allah Ta'ala tulungi nabinna narekko degaga lalenna. Kega lalenna? Nabi Musa tongka nakkatenni. Apa iya meni tu muakkatenni tongka e? Iyana tu muabbampang okko tasi. Nabbampangi okko tasi e tappa tappue. Iyanaro nolai. Iya kene engkau pi tongka'na Nabi Musa makkokkoe nyameng paga. To memang kibua jambata tappa jaji. Itu. Jadi, iyanaro nabbampang, nolani matekka. Tapi iya Firaun e. Naisseng makkada tau jago je ya Nabi Musa, tau itulung. Iyanatu ampai de namelo, de napodang anak gurunna makkada leppakko, aja mo terru. Labuki konnoki, ide naisseng, naisseng makkada to labu kon tonno okkoe. Apa iya Nabi Musa tau itulung, tau itarima doanna, naisseng matoje. Tapi natahangi nyaranna, macai malaikae. Malaikae macai. Iyatu ampai, Pak. Saya dapat itu di kitab Risalah. Iyatu bahaya to ko iyatu malaikae makere-kereng okko idi. Itu ya jaja lalo tapakere-kereng malaikae. Malaikae macai naseng salama'i Nabi Musa, salama'i ye. Narekko de niakkalengi. Iyanatu ampai narubai pakkitanna iyaro nyaranna Fir'aun ro, na ida makanja laddai hanita iyaro nyaranna Nabi Musa. Makanja laddai. Iyanatu nalengi bettuanganna nakalabui matanya. Itu karena malaikat. Narubai alena mancaji olokolo, naita iyaro, iyanaro napoji ladda iyaro nyaranna ro Fir'aun naita. Iyanaro naccuri iyaro nyarangnge. Makko mani batena Nabi Musa tuppui na de namelo. Tuli jokka matteru gangka no tasi'e. Iyanatu nalabu. Tapi labui, depa namate, apa toli kampa'ni ro. Jadi makkadaka iyaro, berarti de nissennangewe. Toli kampa'ni ro meni labu, nappai makkada mateppa'na okko puanna Nabi Musa. Jadi, tapi okko mani tigerro'na monro nyawana nappa mainge. Iyanatu nakkeda tau panrita. Iyana poso mani, cau mani, nappa toba. Sebetulna, sijakka mani nyawana nappa toba. Ai, tapi itarima moiro. Makkeda mateppa'na, dan itulah sehingga jasadnya masih dijaga. Iya, dinampakkan itu. Jadi, agguruang ro maraja, Pak, Bu, makkada, iya kongka gaga akkaresoki, aja tappatturennu, iya miko dena gaga waddi onroi makkuraga leanna sapuri palani istilahnya, illau donni. Illau donni. Apa iya patu natembus tongeng paddoangengnge naseng tau panritae, dan saya yakin itu betul. Iya patu natembus paddoangengnge ko la haula wala quwata illa billah. De nabettu paddoangetta ko tania la haula wala quwata illa billah. Iya nangka mopa tonroi sanre, de nabettu. Iya nangka opa disi di juta ko kantotta tillau doang millau dalle, natoli makkada moki ko de gaga nangka mo adiku. Makko tu. Iya to. Tapi iya ko de na gaga, cappuni dio ko de na gaga dui, de to gaga dio ko bange, de to na gaga anu. Natakko butu laddeki, de na gaga tau waddi onroi minreng. Maccenneni mattalipo maga de je ga tau mepa pinrengi. Na to makkasiwiang moko Puang Allah Ta'ala. Paling awali palatta, iyanatu yaseng la haula wala quwata illa billah. Makko maneng motu nabie, de na yewai, apa kene engka mopa laleng lesse lari, lesse mopa lari. Cuma de mi gaga nanola lesse, tasi lo yolona, massebbu to imonrinna lellungi. Jaji kega menola lesse de gaga. Okkoniro wettunna tembus paddoangengnge nasaba de mettona gaga naggangkulleangeng, de mettona gaga elo ullena, kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala. Makkotiha. Makko maneng tu, namui Nabi Yunus, wettunna nemma bale, aga mena pigau. Yunus bin Matta. Aga mena pigau. Nabi Yusuf itarungku de gaga tau waddi mewaiwi, makkotoi. 10 to Muharram tu nilappesseng. Yunus bin Matta massu pole perruna bale wettu deje nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei. Apa iya napodake de napodangi bale makkeda anrei. Mate Nabi Yunus, makkedami Puang Allah Ta'ala, emmai. Gitu. Maga ketommang pabbura siba manre. Iya di ketommang manre pabbura gareppui. Iya ketommang pabbura iya mallibui. Makitu jadi laipodammi balewe makkeda emmai. Apa iyanatu Nabi Yunus, nabi paccoddokeng. Iye, paccoddo, coddo mi atumpai madde. Itu, makko iye. Nulle ka paddakwa ko kampong tamakkoro. Pake target, makkedai. Iya nademu mainga gangka seko assona, lau salaiko. Biasa ki runtu tau makkoro. Biasa runtu tau makkeda de. Kan nacaramai anak guru anunna, umma'na, wawanna. Makkeda iya nademu mainga gangka seko assona, lau salaiko. Bettuanganna, nalengi jangka. Nalengi jangka. Iyanaro nakkeda, apa iya ko nadakwaiwi umma'na, oh, ega pabbicaranna. Engka metto tau makkotu, iya ko idi caramaiwi, oh, ega pabbicaranna. Wah, sabanna to mita suruga, muli wakkai suruga. Makkotu, anggotana Nabi. Bapak makko itu ampai madde, nasalai umma'na. Nasalaiwi makkeda, "Nertu nillau?" Makkeda, "Tapitangi po paccalla, pa de namateppe." Madde ni. Purani nale jangka tellungesso na de natoba. Nasalai. Nasalaiwi. Sisenna nasalai, menre. Menre ni allunge mapattang, menre ni angingnge. Nappai makkita maneng iyaro tau purana dakwai nasawe tongeng nasengnge, nasengnge Nabi Yunus e. Nabi tongeng naseng, iye, tongeng nasengnge, nappai millau doang, addampengi, Puang. Nappai mau mateppe, apa nita manenni paccallangi muba, nitani allunge mapattang melo, pada ko melo maruttung, engkani angingnge pole, nappai millau doang kada tobai. Jaji dena jaji calla. Tapi takkala coddo ni Nabi Yunus madde, mabbiangngi alena lokko wiring tasi'e, nappa menre ko kappala'e, sisenna menre ko kappala'e, lolo kappala'e, dena mabela kappala'e, lolo naleppang, leppang, naso, nawise, ni naga, ni dede, cessa lonronna. Akkana tura yaki bua, makkada yoki maneng yasenna tekko kappala'e, nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna ku ilotti, iyanaro isuro no. Itu tu. Sisenna lai goccang. Nassu ina asenna Nabi Yunus menre, nasa makkeda iyaro nahkodana, "Ai, sala goccakko. Tolaiwi." Aja na, tau kanja iyatu, dena mungkin iyatu passabari na dena, na tau pakanjana tu. Tenrei pemang iyatu, goccang pemangi. Igoccangi na asenna mo buang. Kedua lai bukka asenna si. Makkedaro nakko dede, ulangi pi. Amena ya goccangi. Nalengi napatama nagoccangi. Nite nabukka ina asenna si. Makkedani. Aja na mugoccangi pemang ya pallupa no. Karena iyattiami mettoi. Naro itahangi ko Puang, luppa no, iyanatu namma ibale. Iyanatu nengka paddoangenna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Magai nabaca iyaro? Nasaba nemma ibale engka makkeda kapitu ibalewe, pitu bale memma'i. Nemma iyo bale, nappa kasi bale loppo memma iyaro balewe, nappa siaro pitu susung. Pitu susung iyaro balewero. Iyanatu nakkeda iyako mallapi-lapi, massusu-susungi masalamu, iyana sikkiri mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa dena mungkin tu engka masalamu ko degaga agaga pura mupigau. Engka mitu makalelleang. Iye, apa Yunus na makko? Yunus bin Matta na. Alena makko manessa nabi, nasalaimi umma'na, bettuanna engkami je tu masalah, mpai pura mujama, mpai pitakko sussa, bacani ya he. Toba no, tapi toba na lelleang. La ilaha illa anta, degaga puang sangadinna ini Puang. Subhana, maha suci, inni kuntum, wangakui aleku he, minaz zalimin, dia gau bawang aleku he. Jaji, iyaro, iyana riaseng toba, tania istighfar. Yasengnge toba. Iya ngakuimi alewe salah, iyana riaseng toba. Ikere, la ilaha illa anta, angakui jo Puang Allah Taala, degaga puang sangadinna idi Puang. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Engka ka gau bawang aleku e. Iya solangi aleku e. Jadi, iya ko de tassempajang, idi pura mappangewa sibalakkaita, pura tanennaki baineta, anakta engka masalah. Angoloni, taingerrani kesalahatta, nappa makkedaki, Puang, iya je tassala. Macai bawang haje ronna e. To, bettuanganna tappa menre bawang sia emosikku e. Iyanaro tanu tapangolo, abbicara ogini. Itu, iya ko meki pake barakka'na Nabi Yunus, iya tapakeni, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya. Angakui Puang Allah Taala, iyana riaseng toba. Iya. Makkuitu ampai ipassalama tiro 10 to Muharram. Ita kere. Nabi Yusuf massu pole penjara 10 to Muharram. Apa itu Nabi Yusuf? Nabi ambo'na, Nabi Yakub. Massilessurenna Nabi Yusuf, Nabi to. Laiyawa maneng iya Nabi. Nabi Yusuf natu pa yabbeangngi okko silessurenna pano ibungnge. Makkedai gurutta, iyatu Nabi Yusuf, nasaba malada ipoji okko ambo'na, wettunna laipadde yabbeang Nabi Yusuf, engka makkeda 40 taung, engka to makkeda patampuleng. Tapi iya ko iya wanue sedding, patampuleng, kuyakini itu 4 bulan. Patappulengngi ambo'na Nabi Yusuf terri. Terri Nabi Yusuf itu. Liu ko angkanguluangnge terri, tuo batu kau-kaue. Onro laddanna bersedih, angkanguluangnge nonro yelliu, tetti wae matanna, tuo batu kau-kaue okkoro. De to pakapa ga baineta idi terri gangka tuo batu kau-kaue ko angkanguluanna. Wae matanna patuo iyaro batu kau-kaue ro. Onro tana kasi terri, nassabari tu nabuta matanna. Iya. Terriwi tu. Jadi, makanya tu engka tu paddoangenna. Nah, itu. Makkeda aga nabacani parewaka pakkitanna. Iya, katu ko Korangnge, tasappa iyaro. Jadi 10 to Muharram. Jadi Nabi Yusuf, Nabi Nuh, kemudian Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, wettunna itunu, 10 to tu Muharram nassu, kemudian banjir Nabi Nuh, 10 to Muharram, kemudian Nabi Adam, itarima toba'na, 10 to Muharram. Jaji makkedai tau panritae, ina iya 10 Muharram esso makanja ladda, wettu makanja ladda. Iyanaro niat puasang. Dua agaga isurongngi, mappuasa sibawa massidekka anre. Appanreki, iyanatu ampai mappeca tauwe. Mappeca, peca pitung rupa. Engkani loka lolo, engkani kacang ijo, engkani cempe, kemaneng pokokna. Yang penting pitui. Makkadami okko riwaya'e lao runtu. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyaro tujuanna, ulangi pemeng, supaya tapahangi. Nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai ko napanre manengngi sininna umma'na Nabitta mappammulai umma'na pammulangnge lettu kama lino. Appalanna, ko mappanre ko 10-na Muharram, engka riwayat rampei, walaupun mengatakan itu hadis daif. Tapi demi fadailul amal. Yang kedua, makanya appuasaki nasaba isussui dosae sitaung labae. Nigi-nigi mappuasangngi 10-na Muharram, iyaddampengengngi dosana sitaung labae. Iya wettunna 9 Zulhijjah mappuasaki sitaung mangoloe. Ga makkiro? Yang kemarin itu, uleng riolo kan, 9 Zulhijjah, puasa Arafah, sitaung dosa yaddampengi tapi yoloe. Iya ko Muharram 10-na, sitaung dosa yaddampengi tapi imonrie. Jadi 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Untuk 9 Zulhijjah kemarin akan datang. Iya 10-na Muharram yang telah lalu. Sitaung dosa nasusu. Berarti sessomi mappuasa. Ina, maupa ladda ki hako tulle mappuasa. Esso aga jero natujui matu? Aha ya. Ah, esso Aha. Esso Aha natujui. Iye, tanggal 6. Iya, jadi tausahakangngi. Makkuye. Makkada mape nangka to mappuasangngi aserana, Ustaz. Engka to 10-na. Iyaro aserana makkedai Nabitta, mappuasa tokki, pa nitani umma'na kaum Bani Israil, umma'na Nabi Musa kada, magi mappuasa, makkedai passalamai nabikku, makkedai Nabitta, iya ha lebih berhak syukuruki iya tu. Jaji napodangi umatna kada to mappuasa ko 10-na Muharram sebagai tanda kesyukuran. Jadi iya tu 10-na Muharram puasa syukur. Makkedai sahabat e, itu rencana sahabana Nabitta. Nalengi saran Nabitta, napodangi, "Ya Rasulullah, de toga nasengi Israel e matu kacio-cio. Apa alena katu lima puasa memang, tau-tau. Idi mi nappaki memang puasa. Makkada kammai idi kacio-cio, apa alena la yolo jamai. Makkada pada-padaki mappuasa 10-na. Makkada Nabitta, iya ko malampe umuru, malampe sungakku, udapi tau pemeng, wappuasa ti aserana. Nah. Jadi ko malampe umurukku udapi tau pemeng, Nabitta ro makkada, iya ko malampe sungaka udapi tau pemeng, wappuasa tui aserana, tania 10-na bawang. 10, 9 dan 10 Muharram wappuasang. Dena nadapi Nabitta namate. Dena nadapi tau pemeng. Iyanaro nakkeda tau panritae, niga melo pabolei minasanna Nabitta. Lo? Apa pura naniakanni untuk melo mappuasangi aserana, tapi dena nasempa nadapi namate. Makanya makkeda niga melo pabolei minasanna Nabitta, appuasangi aserana. Nah, itu. Jaji esso aga ro natuji, esso Sattu. Iya. Tabbagi dua ni pendapat. Perlu ni upahangi, pikkinanya. Makkada iyaro Nabitta mannia mappuasangi aserana supaya dena pada puasana Yahudie. Jadi, iya ko tujuanna supaya dena pada, namo tania aserana, wedding 11-na. Jadi 10 dan 11. Apa iya kan Yahudi mappuasa 10-na, memi supaya tidak sama. Makkada, iya ko akkada aserana 10-na atau 10-na siba 11. Iya ka ko 11 natuji sining. Na duani nakenna cidi meni jama. To? Jadi engka kama makkada, tania tu bang aserana, namo 10 siba 11, atau 9 dan 10. Yang penting de to pada Yahudi makkada 10-na baya puasang, apa melomi ko dena to pada. Makkiro. Tapahang ya? Jadi, iyami tu ampai berbeda pendapatna ulama e. Engka makkada, appuasangi, yang penting berbeda. Iye. Nalani, idi mani matu ro, kega me tola. Itu, iya ko siningi makanjani, itu. 10-na Muharram, mappuasa sibawa mappanre. Lo podangi di bapak-bapak e. Tenna ibu-ibu podangi. Bapak-bapak iya. Tatambaiwi di balancana baineta okkoro 10-na Muharram. Laisunnakeng, nanjurkangi Nabitta. Ya, itambai di balancana. Sidekkaiwi baineta, sidekkaiwi anakta. Elengi passidekka. Nanigi-nigi tau lomoiyangngi passidekka lokko keluargana, okkoro 10-na Muharram, lailomoiyangngi dalle'na gangka sitaung mangolo. Itu barakka'na. Iya. Iya ko biasa talengi di baineta di balanca 10.000, paggennani 50.000. Iya. Itu. Iya. Manrasani bapak. Itu. Iya. Siapa yang menambah nafkah, nafkah istri ditambah. Iya. Alengi nafkah. Anak-anakta sidekkai. Anak yatim kongka. Anak-anak wedding sidekkai. 10-na Muharram. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, para ulama menyuruh maga mappeca. Iya ko tatambai di balancana, masagena nalliangeng ala untuk mappeca. Magi napeca isurongi, nasaba iyaro de nasiaga ongkoso'na namaega nalauwi. Masawe. Iye. Ya, idi tau sogi aja na takacio-cio mappeca. Tau kasiasi mi tu isuro mappeca, apa isuro massidekka. Gitu. Ya, idi tau sogi, appanre sukkuki. Nah, iyanatu ampai mappengajian mana tu te biasa 10-na Muharram, memang mappanre. Iya. Padahal de iya tu anunna passidekka mi surongi ko tu. Idi mani berupa makanan, berupa uang. Pokoknya sidekkaki, mudahkan, mudahkan di situ. Anak-anak tatalengi di koro belanca, iya ko biasana ta 5000 mi siesso, paggannani 10.000 siesso. Makkeda anu nak barakka'na 10 Muharram. Nah, napahangi kada wah, lebbi di ko se magiro na mega. Iya, kada barakka'na 10 Muharram. Itu, jadi itu kuncinya. Engka to tu napigau makkunraie. Oh, mangelli passero, melli pattapi, melli bakoro, melli saji. De to ko jero tamissa. Siaga pi menne? Oh, 17 pi. Iya. Iya jo parellu palempurengngi. Sitongenna ka wettunna telleng lino, labu lino, iyaro kan Nabi Nuh, ya. Nabi Nuh isuro makkibua kappala, makkedaki di Nabi Nuh. Itu ko gurutta Kali Sidenre, makkedaki itu Nabi Nuh. Itu Nabi Nuh isuroi makkibua kappala, nasaba melo terjadi tsunami. Iyanaro natemleng lino telleng tongeng. 10 Muharram nappa sandar kappala'na, nappa metti wae. Naisuro penre anre ko kappala'na. Olokolo'i penre, sininna wawanna napenre, iyanatu napenre anre, pitung rupa anre napenre. Napenre ko kappala'na, iyanaro nanre. Na nadapi 10-na Muharram nappa metti. Metti wae, metti lempae. Na dena nasiaga nanre, na cedde maneng mani. Iyanaro namelo kasi nasuangengngi umma'na nasaba cedde maneng mani. Nillau doang, tapaggennekengnga Puang. Maega kasi wawakku melo manre, iye na dena nasiaga. Iyanaro nisuro pasipulung iyaro aga senna gandungnge, werre, resa aga ko mai, nasuro pasipulungi. Nappa isuro nasui, pasigaru maneng iyatu. Munasui, tari mega waena. Nanasui iyaro anu cedde'e, napegai waena. Pitung rupa aga-aga napatama koro. Iya ko engka gaga nasu na mega waena mancaji pecai. Iyana tu magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang tomi anre nabawa napaccappureng manenni. Iya maniro napasigaru-garu maneng koro napatamai. Nanasui nataroi mega waena mancaji peca. Itu di 10 Muharram. Jadi, tau accappureng isuro mappeca. Itu. Iya, tapi engkai di nala tapauli tau panritata. Tau matoatta nala tapauli, sennuangeng. Mappeca, malomo dalle. Yang kedua pitu, mattuju-tuju. Macca to pakkalui. Apa mega toje tu tau matoae, napasigala-gala. Esso Salasa naseng. Aja lalu mappammula ko Salasa, ya sanna mopa sala-salang. Salasa, sala-salang. De gaga. Biasa engkero makkedaka, makanja tu ko anak-anak, idaftar rokko sikolae, daftar Salasai, apa esso Salasa tu napancaji Puang Allah Ta'ala paddissengengnge. Jaji ko to melo matuntu paddissengeng tu makanja ko esso Salasai. Iye. Wah, iya siaro nasa nase majami atu ko Salasa, Ustaz, asanna mopa Salasa, sala-salang. Iya maneng. Itu. Engka tu, kedua tellu makkoro. Iye. Termasuk ni lontara itu kan, perlu tasampaikangi. Engka tu biasa tau napake wettu-wettue. Apa iya tiap lontarae, Pak, saya tidak salahkan. De usalahkan itu lontarae. Saya itu masih biasa membaca. Membaca itu. Apa iya tu lontarae itu dibuat dengan satu generasi selama 80 tahun penelitian. Iya. Iya tu lontarae. Jaji iya tu lontarae, de tu nakkeda diakkibua bawang, 80-na tau makkalu iya tu nappa jaji. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo. Namo serri e minissa to makkeda de nalabu serri makkoe ko de namabbua. Aga senna jero pacci-pacci. Iye. Makkeda iyana de nabbua pacci-pacci itu de nalabu. Iya, engka to tu sarri oko tu galungnge makudara, madingki-dingki daunna, mapute bunganna. Iya naita iyaro nasai macawe serrang. Engkani atuo sarri, sarri minita. Engka lalo iya, Pak, keluargaku dan masih hidup sampai sekarang. Namo bere-berewe nissetto. Lontara napake ro. Namo bere-berewe millolo nissetto makkedai sekitar seko esso na nangka busi loppo. Wah, iya konite bere-bere parurui tallona massu napenre yoko nu matanre nasang. Iya matu ko cappu i tallona, natamai tu wae iyaro serenna. Accana, lontara itu. Jadi itu pengamatan. Mega pake iya tu. Tanra bosi engka tu cenga, naitami posisinna anak ulengnge. Pa itu anak ulengnge lette-lette. Iya ko bunga mubba ulengnge nasa, oh, titti lokki ulengnge. Mega tu bosinna. Iya na titti lokko, ei, serratu maega. Gitu kere. Makkeda iya na titti lao rijang, ulengnge cedde. Ka tu ulengnge, ko mubba kadang miring begini, kadang miring begini, kadang begini. Na, bagaimana guru aga iya tu? Jaji tannia iyaro istilahnya tau panrita makkedami, iyaro agagae tanra-tanra nappitang. Tapi iyaro tanrae tidak mutlak. Iyanatu ampai makkeda lontara itu bukan ukuran mutlak. Pada maneng ilmu hikmah, Bu. Sama ji itu. Makkeda iya nengka tau anak pammulanna, anak pertamae. Nala tu sipa makanja'na ambo'na, tapi nala tu sipa majana indo'na. Anak pammulangnge. Iya ko engka anakta pammulangnge tite gare. Indo'na tu naccuri ko ka sipa makaleleanna indo'na, okki tu maddekke. Te sipa makanja'na ambo'na, okki tu maddekke. Jaji nengka sipa'na indo'na, misalna ko igoreng-goreng ciang mette, lette tu lokko anak pammulangnge. Igoreng anak pammulang tadi mengutu. Itu. Makko tu. Jadi aga kekuranganna indo'e, engka tu ko sipa'na matu anak pammulangnge, okki tu maddekke. Kelebihanna bapakna, okki tu maddekke anak pammulangnge. Anak kedua sibalikanna. Sipa makaleleanna ambo'na, engka ko tu. Iya sipa makanja'na indo'na, engka itu nala. Itu anak itu. Jadi itu hikmah, artinya bukan ukuran paten. Nala to tu dasar hikmah, makkeda iya ko anak pammulang aroane, ambo'na tu yolo mate. Iya ko makkunrai pammulang, indo'na tu yolo mate. Itu di hikmah itu. Aja mo tamaselang, ha? Aja mo. Ayo. Makkeda mena hatulla yolo ya. Iya. Aja tamaselang. Iya. Ini bukan ukuran paten. Istilahnya gurutta, itu kebanyakan. Ah, iyanatu ampai makkeda misalna, anak pertamana mate, makkeda yo natolai ambo'na iye. Lo? Gitu. Ah, kada natolai ambo'na iye, iya matu la yolo. Makkiro. Jadi itu hikmah itu. Jadi bukan ilmu paten. Istilahnya kebanyakan. Iya, iya masaworoe. Jaji de nakkeda mutlak. Jaji jemo tamaselang ini. Kada iya aroane anakku iya natu la yolo. Itu makkiro. Iya, itu ilmunya. Ulama-ulama kita dulu yang ngaji-ngaji di mengajarkan hikmah itu ya begitu-begitu. Iya. Pada mitu aseng-aseng, Pak, ada semua. Tapi aja na urampe maselang maneng siki matu. Makkeda, iya. Rewa nape mallokkorona mangellie to? Banyak saya komparasikan itu ilmu, Pak. Biasa ka makkutana-tana, dua tellu tau onroi makkutana-tana, siruntu itu. Termasuk engka biasa baca-baca, bobbo biccu. Iya. Termasuk iya tu iya, biasa usalahkan. Iya ko to mabbere selleng ibali pala lima, engka makkoro biasa to. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Saya pernah dapat itu, ternyata ada hadisnya. Biasa runtu. Cuma itu tidak masyhur. Botting paru ka ro biasa nengka bobbo biccu, saya buka itu. Lau bacai. Sampai saya baca itu khitan untuk anak perempuan. Ada juga hadisnya. Aga je ro naseng idi Ogi, makatte. Mapaselleng. Iya tu anak makkunraie lebbi bahayai sitongenna narekko de nipaselleng dibandingkan anak laki-laki. Karena ujung kelamin wanita itu kalau tidak dilepas itu ujungnya, itulah yang kena hiperseks. Tidak bisa menahan itu. Makanya dilepas itu ujungnya, itu fungsinya. Jadi hati-hati ki itu untuk anak perempuan. Itu luar biasa manfaatnya itu. Itu mappasellengnge ko anak makkunrai. Iya. Yo pokok oroane kan manessa, membersihkan itu. Iya. Pak iya tu khitan makanja tu ko massamangi akikah. Tapi depa nirulle di perratto. Pitungngesso jajinna nanae naisunna. Padahal itu yang paling bagus. Cuma de mi nabarani te, sekarang sudah ada alat yang bisa itu. Pakai laser ya. Sudah ada. Iya, ada yang alat sekarang itu. Setunganna cuma anu, banyak yang tidak mampu, depa nullei. Iya. Kemudian, iya maneng naonna, nasitonra, engka melli passero, engka makkeda iya ko tapaulna, sero-seroni pangkaukeng makanja'e mujamai. Passero, bettuangenna tamba-tambaini amala madecemmu, apa iya ko padamui jama-jamamu taung riolo, siba taung itu kan to tau bangkerro. Iya. Iyaro pattapie, makkeda attapi-tapienni yasengnge pattapi tu yabbere oppona. Bettuangenna abbeani pangkaukemmu, masalae mutaroi makanja, attapi-tapienni. Nah, iyaro. Iyaro passerringnge makkeda mappepaccing, bettuangenna serri-serrini jamu. Umpaddei mabela, engka makkoro. Engka biasa uruntu buku kecil itu. Itu dari Jawa. Itu dua bahasa, ada Arab Pegon, ada bahasa Indonesianya. Makkeda iya tu passerringnge nellie 10 Muharram, tapi ini tidak bisa menjadi anu. Cuma ini ilmu ini. Ini bukan hadis, tapi itu pengamalan para orang tua dulu. Iya tu passerringnge nellie ko 10 Muharram, de metto tu napakei. Nalemmi paku nappakuangngi okko yolona pintunna, nappa nagattung. Mepi matinro, nappa nala iyaro passerringnge nagilingngi. Naponriase i gemme'na. Yako passerri didi, naponriase i didinna. Napasanre ko pintue. Saya tambah sedikit. Jadi, makorona wasangnge makkeda, iyako namelli passerri tu, napasanremi okko pintue. Makkeda iyako engka tau, engka pangeng menreki bolana. Nappai makkalejja okko tu addengnge naseddinni. Iya tosi tu passero'e, deto napakei. Mepi matinro, nappa napacuru okko akan sada bempana. Iye, supaya iya tu tauwe de nanrei paremma. Iya. Termasuk santet. Iya. Jadi iyaro, iya tosi tu pattapie, sibetu sajie, iya kongka nana nasubbu kalimpau. Ah, iya tu nabampa. Jadi itu yang orang-orang dulu mengambil barakahnya 10 Muharram, melli ala makkoro, memang untuk barakahnya tongami. Jaji tania pattapie makanja, tania. Tania to passero'e makanja, tania. Tania passerring, passerring, pada-pada mana mau passerring. Cuma karena dia membelinya pada 10 Muharram, barakahnya itu yang diharapkan. Makkiro. Sitonganna tania iyaro Bapak, namo sitonganna ko meki lo lettu makanja tiro 10 Muharram. Meloki pammula jama-jamang, mabbalu-balu maga, lette bola baru 10 Muharram. Makanja. Iye, meki buka usaha, makanja. Iyaro 10-na Muharram, alliki waju-waju ko 10-na Muharram nipake massempajang, makanja. Tenna iyaro ba makkada aga ko mai. Nasaba sesuatu yang dibeli pada waktu yang baik itu diniatkan untuk barakahnya. Makkiro. Iya aja takkada passero'na makanja tania, passabarenna mi okko 10-na Muharram, berarti barakahnya di situ. Pada ko Jumai, Magi sempajangnge ko Juma'i, salawa'e ko wenni Juma'i. Karena malamnya memang yang istimewa. Massalawa'ki wenni Kamisi. Pada-pada mui salawa', tapi karena dia khususia. Makkiro. Jadi, tapahangi jolo. De'na sembarang tu. Jadi, engka karena tempat, engka karena waktu, engka karena keadaan, sehingga sesuatu itu diistimewakan. Makkuye. Bahayami tu ko sala-salangngi bate pahangngi. Makkeda iyaro passero'e passalama'ka, salani tu. Iye, de'na cocok. Sala-salangngi. Tapi barakahnya 10 Muharram, yelli iyaro gagae. Makkeda muda bana saba' iya esso 10-na Muharrangnge, onroanna passalama' Nabi, esso makanja'. Wettu makanja', to melli agaga. Mudah-mudahan karena makanja'na iya ke wettuewe, naccori nangka barakka'na gagae welliewe. Makkiro, itu doa. Iya. Pada ko to lao Makkah, mega tau melli ko Makkah, aga sana nalli, sujada, namake gai balo ko Juppandang. Itu, de'na pada, karena barakahnya dia membeli di tanah haram. De' barakka'na mi nalellung. Iya ko sujada, namo sujada manipi, ko moko komi makkanalli. Itu, iya. Na iya ko meki malli oleh-oleh, maka ega ko Pasar Butung. Iya talokkoro. De' na tasilada, de' na naonri bagasi. Iya, engka lalo jamaah haji. Tellungesso melo nangka massuro memang ni barang okoro, kada ko peki memang ni oko tu. Ini barakka'na. Iya, makkitu. Jadi, yasengnge barakka je itu ada nilai-nilai spiritual di dalamnya. Iya. Wajujue, iyanatu nangka makkeda wajujue ipake massempajang. Ko engka baju-baju bunga iya diteppa ipake massempajang, barakka'na. Iya, iya, makkitu. Jadi, ero na bercampur itafaul menjadi doa, kemudian yang kedua karena memang keadaannya yang menyebabkan di waktu itu diistimewakan. Iya. Sisapi upakkoling, iyanatu namega tau, Pak, makkeda, engka pakkutana tama, makkeda, iyako uleng siaja, uleng enneng. Iyako uleng enneng ina to mattaneng, iyako iduppa iyatu matu, aga senna, de nanre manyameng-nyameng, nanremi masussa. Anu mi iyatu, Pak, makkeda tu uleng enneng manenneng. Iyana moro nawasa kada so salah-salah. Itu, iya maneng itu nasa uleng enneng manenneng. Iyako matana ko uleng enneng. Manenneng ko tu mate tu kayak. Tidak. Kalau saya, okkoni tu nangka dasarna agamata. Agamata malingi dasar. Setiap yang kau mau lakukan, istiharakan. Apa de napada-pada maneng lete addalle'na tauwe. Engka tau essoewe lete addalle'na makanja, idi essoe de gaga. Bajapi nappa engka lete addalle'ta makanja. Ita gare pammengnge, sigandeng lao mammeng. Siddi laleng nakkaduai, pada-pada maddempa, iya mato pappanre bale nano, ciddi tuli maggetta, ciddi tuli takkajanna. Pada-pada jamanna, pada-pada de napada maggetteng. Makkoitu yasengnge dalle. Jadi istiharakan. Jaji tidak mungkin semua orang sama. Pada mi passarang wale'e, aja titana te mawale, mawale tokki. De kamata sicoco idi, bettuanna de nokkoro lete addalle'ta. Jaji sholat istiharaki jolo, iyako makanja ningkana patunjuk makkeda, macenning atitta, bismillah ni. Nasaba okko itu lete addalle'ta. Iya na mega idi toko kampongnge, mabbalu apa ngete, bu, mangapa maneng, bangkerro iya alena. Iya, mabbarelle te, mabborelle maneng. Di nakkoa. Jaji de napada maneng lete addalle'e. Masing-masing Allah tempatkan rezeki itu dengan orangnya masing-masing. Iya. Jaji de napada. Engka tu tau, Pak, mabbalu-balu beppa mi namadeceng. Engka to tu tau maddara-dara namadeceng. Engka to tu tau de to nanu. Biasa ita masing-masing ada jalur rezekinya. Iya. Majjaimi namadeceng, makkeda ko mappammula majjai. Aja to kaciu-ciu maneng. Mengapa kita mabbalu apa maneng? Oh, mappammula. Dega tarala. Iya kan? Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang bisa kita petik. Jadi apa tala? Mappuasa, Massidekka, tambai balancana baineta, makanja pada malam 10 Muharram ibadah yang dilakukan empat. Nomoro siddi tabacai Qul Huwallahu akkasisebbu, ko tullei. Kulala. Mata masela. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ko tulle baca 1000, 1000. Assempajang sunna tasabbeki patanrakang. Ko tulle. Sempajang sunna tasabbeki. Nappa ala istighfar, tellu istighfar tala. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kemudian yang ketiga, sayyidul istighfar. Namo akka 11 mi tabaca. Ah, iya, iyanaro amalan tapigau. Ko wenni 10-na Muharram, malam 10 Muharram. Iya. Jadi, di bapak-bapak ya, banaro tingerang ciddi, tatambai balancana baineta. Iyanaro maciddi tingerang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.